Meghalayako bijolini obostarang nambatjok inenba mijalsalni bako ATM Mondal talatanirangko on·enga. Sak 296 manderang Morocco biapo bangreanio janggitangko gimata aro 1000-na baten saknae dongna nangenggipa manderangba donga. East Garo Hills Ajani PSA officer-ni kosako Lokayuktao badi ka·donganirangko daka. Jadi gittimni Damsa Veterinary Hospital-ko name dake nirok simsakjani a·selo jolo songdongenggipa manderangna neng·nikanirangko ra·baenga inenba songni me·chik dolrangba dingtang dingtang NGO-rang iani bidingo matnange aganenga. Sagantikon rimchaksoa da·alsalni skanggipa koborrangna, koborrangna na·simang salantian ia koborrangko knasona man·enga. Koborrangko an·ching jajrok knasokna. A·doko bijolini obosta da·ode adita nambatna gita cholrangko man·aha. Power Minister Abu Tabar Mondalni mijalsalni bako talatani gitade bang·bata namgnirangkon sokatna man·enga ineba ua aganangaha. Badagimin sal somoirango load shedding-ni a·selo bang·bata neng·nikanirangkon chagrongna gita nangaha ineba an·ching nikna man·gen. A·song gimikon ding·ani gimin neng·nikanirangko man·tokenga aroba an·chingni songsul a·dokrangba apsan neng·nikanirangko chagrongenga, indiba an·chingan nambatkuenga aro obosta namkilani gimin Shillong songjinmao uamang konta 2-san bijoli den·aia, gipin a·jolrango konta 3-san uamang load shedding-ko on·aiaha ineba ua aganangaha. Bijolini a·bako niroka namjani a·selo, bilsi 3-na baten load shedding ong·enganiko bang·bata manderangan ma·sina man·aha. Ia load shedding ong·anira, ia bilsini gisepo namjabate bang·bate kontarangko den·e galaniko nikna gita man·bataha. Jeon batanggimin salrangni gisepode ba bilsirangni gisepode, iandake ru·utbate bijoli den·e galanirangko Meghalaya a·doko nikna man·jachim. Jeni a·selon poraienggipa ba office-o kamrangko ka·enggipa pilakan neng·nikanirangko chagrongna nangtokaha. Ian ia ong·skaengon mobile service-ko on·giparang bang·en mobile tower-rangni bijolini bill-rangko gama dongkujaenga. Iani a·selba bang·bataan neng·nikanirangko chagrongna nangenga. Jeon mobile tower-rangko songaha, ua tower-rangna bijoli bill-ko on·china uamangko mol·moltaienga ineba uamang aganengaha. Mobile service on·giparang ru·uta somoina uamangni bill-rangko gamjaode, uamangni bijoliko chinga den·na gita nangao ga·akgen. Indiba mobile tower-rangna bijoliko watjaode, mobile network-na neng·nikani ong·skagen indake chinga line den·na uamangna on·tisa somoirangko on·enga ineba Mondal aganengaha. Man·adipa ta·rake bill-rangko matchote gamchina uamang mobile tower nokgiparang baksa agangrikanirangko dakenga. Bill gamgijagiparangna ta·raken uiatani lekkarangko sokatchina ua department-ko ge·etaha, uamang ta·raken kam ka·jaode mobile network-na neng·nikanirangko man·gen ineba Power Minister uiataha. Iani gimin chingni bill-rangko niate chinga dolgnikon ra·chakna nangenga aro apsan somoio pilak mobile tower-rangko ta·rake den·na chinga nina gita nangenga. Aroba mitam company-rang dongkuenggipa bill-rangko gamgija kate chakenga ineba Mondal iani bidingo aganengaha. Singanina aganchakanirangko neng·nikanirangko a·dok gimikon ong·enga. Bang·bata neng·nikanirangko chinga namatna songgaenga. Minggipin kobor, jadi gittim biapo donggipa Damsa Mangmang Veterinary Hospital ba Veterinary and Animal Husbandry Hospital-o kam ka·giparang chu·ongja aro kam ka·gija manderang dongtokenga inenba talatanirangko on·engaha. Songni nokni manderangni ba dingtang dingtang NGO-rangni koborna da·alsalni bako uiatani gitade, ia biapo obosta ong·enggipako chinga DC baksaba agangrikahachim, indiba da·ona kingkingba obostarangko namatna man·kuja ineba uamang talatanirangko on·engaha. Baditaba changna kingking uamang ia biapo donggipa Animal Husbandry aro Veterinary Department-ni bidingo badi ka·donganirangko dakahachim. Koborna uiatani gitade, bang·bata manderangan ia biapo jila ka·anirangko dakenggipa manderang pangchake janggi tanggiparang donga. Iandake ong·genchimoba, uamangni jila ka·anirang sagenchim ong·ode, uamangna neng·nikanirangko ra·baenga ineba talatanirangko on·engaha. South Garo Hills Ajani Deputy Commissioner-ko uamang badagimin September-ni 6 tariko mangmangsan gisik ra·atpilani lekkarangko on·angtaiaha. Aro badagimin sal somoirango uamang ia nikgipa obostani bidingo gisik ra·atanirangko on·angachim, indiba da·ona kingkingba ia nikgipa chu·sokanirangko nikna man·kuja inenba talatangaha. Sariona re·bae, Jadigittim bajaro je veterinary donggipana chinga re·bae, sana bananiko chinga wak aro matchurangko chinga sabisi man·ao, sana bana gita chinga samko ra·na re·baon chowkidar saksako nikaia. Darangba dongja iano. Maina saniba wakde sam ra·na re·bamitingon, Sam ra·e kanani ja·manon, dikdiksani ja·manon sia. Maina chokidarni jakniko sam ra·a ong·ode, ua chokidarde training pass ka·ja. Ua chokidarde maini gimin chokidar? Biade do·ga osoanisa, biade jabolrangko sapa ka·anisa, table ripakanisa, dakrorangni chakatangani ja·man, office nokko chipgrikanisa. Indioba at least chingna da·alo chingna ia veterinary-ona maini a·selo chingna dakro saksa mangmangko chingna on·jaenga. Chinga uani gimino chinga ma·giparang ong·e, chinga AYW baksana bisongna chinga complain ka·a. Maini a·selo an·chingkora indakgipa obostao galonenga, chingade jila ke·ma, waka do·a, achak menggona gita saa man·oba chinga man·ja. Badiaba salode chinga nongalo roe, jadio roe, Williamnagarrangniko ra·bana nangenga. Iara maini a·selo chingkora neglect ka·enga aro maini a·selo ianona dakro watatja. Dakroni quarter me·gimu chapilengjok, hospitalni jabolrangko nibo, mai obosta ong·engjok. Da·alo chinga re·baa, chinga mijantiba re·baa, da·alba re·baa. Indioba chinga saksa mandekon grongena man·ja. Uni gimin chingni bi·ako aro chingni mol·molako DC sir na·aba knachake chingna inona dakdor ba nurse-rangko watatode nangpagen. Chokidarsan ong·ode, chokidarchide chinga maming kamkon chu·ongna gita man·jawa. Ning ka·sara angni jongrang AYW-ni president aro secretary bisongni lekka seakoba seeming sir nang·na jekon seeming on·ahachim, sir na·a ua lekkarangko nieming na·a changsa na·a visit ka·na re·babo sir na·a unon ia obostako na·a an·tangan nikangaigen. Iakon agana, angni ma·giparangoni aro agankugen. Minggipin kobor, department-rango kam ka·anirang name dake tik ong·ja ine matnanganirangko dakenba, Williamnagar PHE department-ni officer-ni kosako, social activist ba songsalna kam·gipa saksa Nilbach S Marak minggipa, Meghalaya Lokayukta uamangni kosako badi ka·doanirangko dakangaha. Uamangni koborna talatani gitade, Williamnagar PHE department-ni Executive Engineer Sujit P Marak aro gipin Junior Engineer-rang Salseng M Sangma, Rosan T Sangma aro Superintendent Engineer Simsangre Circle, Saljrang Sangma mangni kosako Sukrobar salni bako Lokayuktao badi ka·doanirangko dake, nanga gita uamangni kosako am·saanirangko dakchina ja·kurangko re·na gita paragataha. Lokayukta ian niamgri kam ka·anirangko dakenggipa ba cha·bok rusianirangko dakenggipa manderangni kosako am·saanirangko dakna gita kuligimin ge·sa case-ko jakandilna gita tarigimin department ong·a. Iani bidingo preliminary inquiry-ko A K Sangma MPS, retired aro inquiry wing member Meghalaya Lokayukta dakanggen aro sandie man·gimin report-rangko jagittimni gisepo on·anggen ineba talatanirangko man·soaha. Baditana kingking ia nikgipa badi ka·anirango kakket ong·achim iani bidingode inquiry-rangko dakani ja·man ba am·saanirangko dakani ja·mansa chu·gimik report-rangko man·gen. Minggipin kobor, Morocco biapo mijal pringni bako a·sel ong·anio ba bangreanio adita sak 296 manderang sina nangao ga·akaha. Jeon magnitude 6.8 ong·pile ia biapo bangrea ineba talatanirangko man·soenga. Morocconi songjinmani bang·bata biaprangon bangreani ong·aha, jeon hajalna baten da·o jokom ong·e dongna gita nangtokenga. Je manderangan saa knanirangko man·achim uamangko sanchakram biapona rimangaha. Je manderangan siahachim uamangna kal·manirangko parakatengon, mikkangchi nambata janggi tangani cholrangko man·china, India a·songni Prime Minister Narendra Modiba an·tangni nama sikanirangko on·angaha. Bang·bata biaprangon bangreanio manderangni janggirang gimana gita nangtokengani gimin, dakchak aro chel·chakanirangko bakan on·china aro naljokatgipa manderangko ready ka·e donchina gita didiangaha. Ia Morocco biapo baditana kingking bangreanio noksan ong·atako man·ahachim, iani giminde uamang name dake isap ka·na man·kuja ineba Morocconi authority-rang mijal salni bako aganangaha. Obosta ong·anirang namen tangdoenga, ia nikgipa obostarangni gimin kenchakanirangko nikna man·enga. Mongsongbate ia bangreanira pringni bako bang·gija bangreaha, indiba walni 11 bajimango bangreaniosa namjabate obosta ong·anirangko nikna man·bajok ineba talatanirangko man·soenga. Gipin je biaprangan bangreanina kenchakgipa ong·achim, ia biaprango naljoke dongchina mikrataha. Da·alsalni skanggipa koborrangko knatimsoa sakgni bilakko mitela. Adita somoion na·simangna gnigipa koborrangko ia channel party on·tegen. Bilakko mitela.